Сонун салгыбын чурапчылокто октора монастырьовтар жекерген кыры уолар улахандыгы алжан амарах саналах жон көмөтүн көрдөлөр. Таздойдуга баран эмтенелерге уонтан такса миллионердер Викторган Аллах Ахмал Ахсы бүгүн республикадан сагаланды. Ул эгер чурапчыга жар банка менен аңлас балыктагар кенсер булганынар. Алты састак Виктор кытта Евгений Тайтонов көрсөттү. Жонун хасы билир алак. Баран кустукус мериндер мери халлада халла. Кырачан Викторга бусыл 94 күнүгер диффузная глиома мастаден диагноз турбуттара. Олебетер мейитигер 3-аңар сантиметрдах искен өскебит. Сүйрек өте сылжыбыт Виктор олох кыры кемегер туттара каптара мөлттен сөбүлдүр конструкторын бәрт әрейінен таңартымыер. Кихи харастары бар, сақасерегер бұғыр ханығырыны сатан әмтәбеттер. Тасындойдыларға, Южна Кореяға, Израильге, Европа клиникаларын он в России, Москва, Санкт-Петербург. Клиника, запросы там, где идет. Виктор түйеді кірі бол бұтын ең тоқ еделіғ болуын бағарарын чөпчі білер. Түріп бүттірі еккен полицияға өлелейлер участыққа берәдегі көрелдер істелер. Үш полицейский бабыларынан нағал бақ полицейский бұлар. Бе есімі яуыттан. Ол ең кем болуқын бағарарын? Фермер. Фермер болан қайырыны? Хатты бұның. Хатты рұптаға бұмының. Посадить к народу. Чурапчига бар горака бар хлебы бесерде. Викторга турорлубу диагноз аңардас медицинской чинчейте 3 миллион солкобайдах. Онтон сардаңынан эмтэхэнге 10-тан такса миллион ирденер. Белгин жон көмөтінен жекерген 2 миллион солкобай оқымыйда. Оғыпыт көрекөрбілік табаппы дейін олхин. Оғыпыт аттыр болады деп дейін. Бартын жонмы тоңар хожалар. А так, я хочу, чтобы тур кирен, когда он ртухудан кирен. Амарах саналах жон экраны көстер эреквизиттарынан үбінен көмілігі көтінсеп, қазбейді солқова яғылар. Кырачан Викторганан инстаграмға оңғылы бұд Виктор 2013 помашден страницыға кирен эреквизиттары справкалары әме көрі көтінсеп. Онтан монастырьовтар жекерген беремені сырса, сухаллық Москваға консультацияға көттілер. Евгений Тойтонов, Григория Хлопков, Сахатлевинета, Джокускай.